Inilah 4 pertanda jika didekati kucing menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang udah subscribe aku doakan semoga masuk surga. 1. Harus bersedekah. Tanda bila kamu didatangi kucing yang pertama adalah kamu harus melakukan sedekah. Maka dari itu, bila kamu secara tiba-tiba didatangi oleh kucing, ada baiknya memberi makan. Sebab, hal ini menjadi peringatan bahwa seseorang harus bersedekah dengan makhluk ciptaan Allah SWT. 2. Mendapatkan rezeki. Bila tiba-tiba ada kucing yang mendekat, ada baiknya untuk jangan mengusirnya tapi memberikan makanan. Dengan demikian, akan mendatangkan rezeki untuk kamu. 3.